Iudicamedeus, adicene causam meam de gente non sunt ab omine iniquo doloso verbum. Quia tu estes, fortitude mea, quale mele palestiet, parecis sincera de mea prigitine. Emite lucem tuam et veritatem tuam, ipsam et eduxerunt, et eduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et in joie vota terede, et in venite cunebiam putem. Confite vorti vincita, ha Deus, Deus meus. Qua et fecis es anima mea et qua eventur lasmi. Spera in Deo, veniamo de confiti gloria di salutare vortus mei et Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sanctus. Superat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Intro ebo ad alta fidei. Et eum identificat juventud mea. Adjutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terra. Confiteo Deo omnipotenti Beati Magni Semper Virgini, Beati Micheli Arcangelo, Beati Onipotenti, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, Omnibus Sanctis et Vobis Fratres, Quia Becaveni Miscum Gratione Verbo et Verbo, Mea Culpa, Mea Maxima Culpa, Ideo Pecor Beata Mariam Semper Virgini, Beati Micheli Arcangelo, Beati Onipotenti Baptista, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, Omnes sanctos et vos fratres, ora pro mea Dominum Deus. Misereatur tui omnipotens Deus, et immisis peccatis tuis perdicati et vitam aeternam. Amen. Confiteo Deo omnipotenti, Beata Maria Semper Virgini, Beata Micheli Arcangelo, Beata Giovanni Baptista, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctis et invivati, quae peccavenibis cogitatione verbo et opere, mea culpa, maxima culpa. Idio precor Beata Maria Semper Virgine, Beata Michele Marcangelum, Beata Giovanni Battista. Sanctus et Apostolus Petrum et Paulum, Omnes Sanctus et Tebertum. Gloria pro mea Dominum Deus. Miseria tu vestri omnipotens Deus, et emissis peccatis vestris, perducat vos in vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversus verificabis nos. Et tem tu et te vitorintis. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Et salutare tuam benedicis. Domine exaudi oratio ad meam. Et clamor meus ad te. Dominus vobis. Et cum spiritu. Oremus. Et habitur justus in Domino et sperabit in eo et laudabuntur omnes recticorde. Exaudi Deus orationem meam cum deprecor a timorei et nimici erite animam meam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Et habitur justus in Domino et sperabit in eo et laudabuntur omnes recticorde. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, protem aniam gloriam tuam. Domine Deus, rex celestis Deus, Pater omnipotens, Domine Fili Unigenite Iesu Christe, Domine Deus Agnus Dei Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipe de peccationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris miserere nobis, quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobis. Et cum spiritu. Oremus. Laetetur ecclesia tua Deus veati agapiti martiris tui confisa suffragis, atque eius precibus gloriosis et devota permaneat et secura consistat, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui non mortem, sed penitentiam desideras peccatorum, populum tuum, mater revertentem propitius respice,
Ut dum tibi devotus existit, ira cundi etue flagella ab eo clementera moveas, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistole Beati Pauli Apostoli et Timoteum. Carissime memor esto Dominum Iesum Christum resurrexisse a mortuis ex semine David secundum Evangelium meum, in quo laboro usque ad vincula, quasi male operans, sed verbum Dei non est adigatum. Ideo omnia sustineo propter electus, ut et ipsi salutem consequantur, quae est in Christo Iesu, cum gloria celesti. Tua autem assecutus est meam doctrinam, institutionem, propositum, fidem, longanimitatem, directionem, patientiam, persecutiones, passiones, qualia mihi facta sunt Antiochiae, Iconi et Listris, quales persecutiones sustinui et ex omnibus eripuit me Dominus, et omnes qui pie volunt vivere in Christo Iesu persecutionem patientur. Iustus cum ceciderit non collidetur, quia Dominus supponit manum suam, tota die miseretur et commodat, et semen eius in benedictione erit. Alleluia, alleluia, qui sequitur me non ambulat in tenebris, sed abebit lumen vitae eternae. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloriae tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, Amen, amen, dico vobis, nisi granum frumenti cadens in terram, mortum fuerit, ipsum solum manet, si aute mortum fuerit, multum fructum affert, qui amat animam suam perdet eam, et qui audit animam suam in ocundo, in vitam aeternam custodit eam, si quis mihi ministrat me sequatur, et ubi sum ego illic et minister meus erit, si quis mihi ministraverit, honorificabit eum pater meus. Oremus. Posuisti Domine in capite eius coronam de lapide precioso, vitam petiitate, et tribuisti ei, alleluia.
Per omnia saecula saeculorum, Dominus vobiscum, sursum corda, gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est, ecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater Omnipotens et Dani Deus, per Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes tremunt potestates, celi celorumque vietutes, ac beata seraphim, socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admiti iubeas de peccamur, supplici confessione dicendes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis uncili et terra gloria tua, hosanna in excelsis. Benedictus, venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum, oremus preceti salutaribus moniti, et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et in spiritu tuo. Agnus Dei, ut ollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, ut ollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, ut ollis peccata mundi, dona nobis pace. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Confiteo Deo omnipotenti, beate Maria semper Virgini, beato Michele Arcangelo, beato Giovanni Battista, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctis et in vivate,
Quia peccavini mis cogitazione verbo et ab. Mea culpa, maxima tua. Id io precor Beata Mariam semper virginum, Beata Michele Marcantia, Beata Ioane Baptista, Sanctus Apostolus Petrum et Paulum, omnes sanctus et eterni. Orare pro me, Dominum Deum. Miseria tu vestri omni potens Deus, et dimissis peccatis vestris, paducat vos et vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omni potens et misericors dominus. Ecce agnus Dei, ecce vitorium peccata mundi, Domine non sum dignus, fictae sotectum eum, Satan tum in verbo, sena vitur anima mea. Domine non sum dignus, fictae sotectum eum, Satan tum in verbo, sena vitur anima mea. Domine non sum dignus, fictae sotectum eum, Satan tum in verbo, sena vitur anima mea.
Qui mihi ministrat me sequatur et ubi sum ego, illic et minister meus erit. Dominus Deus. Oremus. Satiasti Domine familiam tuam muneribus sacris, eius quesumus semper interventione nostrae fove, cuius solemnia celebramus, per Dominum nostrum, Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Exaudi nos Deus salutaris noster et populum tuum abieracundi et tu et eroribus liberum, et misericordiae tuae fac lagitate securum, per Dominum nostrum, Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus Deus, ite nis. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est, nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium periberet de lumine, ut omnes caderent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium periberet de lumine. Erat lux veraque illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quod quota autem receperunt eum, dedite eis potestatem filios ei fieri, eis cui credunt in nomine eius, cui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve, a te clamamus exules filieve, a te suspiramus dementes et plentes in ac lacrimarum valde, eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos em nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus Deus, progium nostrum viatus populum et clementem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrice Maria, cum beato Iosef eius sponsor ac beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctimatis ecclesiae prece se fundimus,
Misericordiae benius exaudi per eundem Christum Dominum nostrum. Sancte Michael, Archangel, defendelus in predio, contra nequitiam et insidias diaboli est presidium. Imper et illi Deus, supplices de peccamur, tuque princeps militiae celestis, Satana malios quae spiritus malignus, qui et peditionem animarum pavagontur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Cor Jesus sacratissimo, Cor Jesus sacratissimo, Cor Jesus sacratissimo, Miserere.